Embaixadór husi nasaun neen ne'ebé hala'o knaar iha Timor-Leste, hamutuk ho governu selebra aniversáriu Loron ASEAN nian ba dala 57. Serimónia aniversáriu ba países Sudeste Aziátiku ba dala 57 ne'e hala'o iha Ministériu Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun, Pantai Kelapa, Dili, kinta-feira, loron 8 fulan Agostu tinan ne'e. Iha mós embaixadór sira ne'ebé partisipa iha serimónia ne'e, hanesan Embaixadór Brunei Darussalam iha Timor-Leste, Malázia, Indonézia, Filipina, Singapura, inklui Embaixadór Royal Thai, hamutuk ho Prezidente Repúblika José Ramos Horta, Primeiru-Ministru Xanana Gusmão, ho membru nonu governu, inklui reprezentante ONG internasionál sira ne'ebé eziste iha Timor-Leste. Ministru Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun, MNEK, Bendito dos Santos Freitas hateten, selebrasaun aniversáriu ba países Sudeste Aziátiku ba dala 57 ne'e hanesan baze ida ne'ebé mak forte tebes no promove liu kona-ba integrasaun rejionál no mós kooperasaun ekonómika iha aspetu hotu. Salaun Nobre Ministériu Negósius Estranjeirus, hamutuk ho ita-nia Prezidente da Repúblika, Prezidente do Parlamentu Nasionál, Primeiru-Ministru, dignitárius iha país nian, sivíl, militár, hamutuk ho komponentes lubuk ida, husi embaixadores sira, misoens estranjeiras. Selebrasaun kona-ba 57ª aniversáriu ba países Sudoeste Ázia nian, Asosiasaun dos Países do Sudoeste Asiático ne'e, ASEAN ne'e, ba dala 57. Portantu, ita haree hanesan katak organizasaun rejionál ida ne'e ke funda tinan 50 resin ona, i iha nia baze forte tebes, promove liu kona-ba integrasaun rejionál, ba asuntus ba kooperasaun ekonómika, i aspetus barak, i agora mós iha pilár importante kona-ba sosiál polítika nian, kultura nian, i tanba ida-ne'e. Agora imi hotu hatene ne'e, ita hotu hatene katak Timor-Leste hahú desde 2011 mai to'o agora, ita halo esforsus hotu-hotu, servisus maka'as atu bele ita-nia adezaun plena ba ASEAN ida-ne'e. Ida-ne'e mak ita-nia espetativa i mós hanesan parte husi polítika ita-nia governu sira ne'ebé ke liu i ikus ne'e iha nonu governu konstitusionál, sob lideransa ita-nia Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão mós reforsa, no mós ita-nia Prezidente da Repúblika, kona-ba ita-nia aspirasaun atu sai membru plenu ba ASEAN nian. Tanba ne'e maka ita agora desde simeira ba dala 40 no 41 iha Phnom Penh, iha Cambodia, iha ne'ebá xefes de Estadu sira akorda unanimemente, em princípio, Timor-Leste nia estatutu nu'udar observadór iha organizasaun rejionál ida. A partir daí maka ita-nia anteriór Primeiru-Ministru mós partisipa iha reuniaun simeira nian ba 42ª iha Labuan Bajo, señór Primeiru-Ministru na altura, señór Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak, i depois iha mós setembru 2023, iha Jakarta, Indonézia, ita-nia Primeiru-Ministru agora, Sua Exelénsia Kay Rala Xanana Gusmão mós partisipa. I Timor-Leste nia partisipasaun hanesan mekanizmu ida atu aprende, atu observa, atu haree mekanizmu sira diskusaun ne'e nian, ita-nia preparativus hotu ba ne'ebá. Agora, iha preparasaun ida be ohin 57 anos ona ne'e, i Timor-Leste mós nia esperansa katak tinan oin, ita hein katak bele sai full membru, membru plenu ba iha organizasaun rejionál ne'e, tinan oin tama ona iha prezidénsia ASEAN nian ne'e, tama iha Malázia. Agora, neste momento, iha Lao PDR, i foin daudaun iha enkontru dos ministros dos negócios estrangeiros iha Lao, iha países ASEAN nian, ministru negósius. Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.